Amang'ana amayia ye chigosori ase chigosori chia kebosani chigendererete ensemo eria y'enkoyo gose gokoeranera kw'eligi ya National Super League. Etimu ya Gusii FC yakora namba isano nemo ase eligi ere ya National Super League rituko ria rero yatwara egosori ya kebosani amo netimu korwa ase eligi ya FKF Division 2 etimu ya Sportif Nyabururu ase egetii kia Musocho Academy. Ase egosori eyio nigo etimu ya Gusii FC enyare koba gekonyengera etimu ya Sportif Nyabururu chigoli isano nemo ase eyemo. Ase omorokia omonene bw'etimu ya Gusii FC Kassim Junior atebire buna gati y'emeroberi babegete okoneki buna etimu ya Gusii FC enyarire koba kegoting'a bosio bw'okoeranera kw'eligi ya National Super League. Unawapiga picha hata hawataki kulipa. Umewahi contract? Sasa kama Kasim Zaingi anang'ang'ana kutafuta nini fair na walimsaini na walimnini hiyo siku ya pili. Nimeipata. Oina ni mingi hiyo. Shukran sana kwa majina, naitwa Kasim Junior. Mimi ndio mkufunzi mkuu Gusii FC. Mechi ya leo ilikuwa test match yetu ya tatu. Tulikuwa tunaangalia vile team hiyo team chemistry combination vile inaingiana and again tunaangalia defensively how tumeprepare. So game ya leo ilikuwa muhimu kwetu sana in terms of defensively and in terms of pia pressing, so tulikuwa tunaangalia hiyo leo and imework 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 so tuna prepare vizuri sana kuangalia how tuta approach pia our next friendly match kesho, tuone hizo key areas tunajaribu kurekebisha and unaangalia tumechange almost mzima ile timu ilianza first half walifunga mabao tatu, hii pia michezo ya pili pia wamefunga tatu. Tunapeana chance kwa kila mchezaji, tunaangalia vile kila mchezaji amelearn na vitu wamegain since was the pre-season 2 weeks ago.